يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى عن حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم جميع أزواجه جريد جميع شاء الله جميع الملائكة وجميع الأولياء جميع الأولياء كما شرك الأرض وما قريبا خصوصا الحمد وإلى روح سيدنا أبو بكر سيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان بن عفان وإلى سيدنا عثمان بن عبد سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدنا حسن والحسين وإلى الإمام علي زين العابدين وإلى الإمام وإلى الإمام زين وإلى أبي حنيفة مالك الشافعي لا شنا بن شربة وإلى روح موجودة وإلى روح الإمام شنا بن شربة الشيخ عبد القادر جلال الشيخ إبراهيم الخطيب الشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد الرشيد بن عبد الله الشيخ أبو دين البنجري والشيخ بن عبد الله الشيخ الدين الشنبوي والشيخ علي بن عبد الله الشرباني عبد الصمد ترمذي الشيخ محمد زكريا الشيخ محمد زين بن عبد الغني والشيخ جميع والدينا والدينا شيخ الله لنا اللهم الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harbin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali insyaallah malam hari ini kita melanjutkan kajian kita membaca kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang disusun oleh Sayyid Bakri Ibnu Sayyid Muhammad Syatta Ad-Dimyati. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini amin. Ada sebuah hikayat musannif menyebutkan, dihikayatkan bahwasanya saudara dari Bishr al-Hafi radhiyallahu anhu
datang kepada Imam Ahmad radhiyallahu anhu, dan ia berkata, sesungguhnya kami sedang menunun kain di atas satah, di bagian atas rumah atau atap rumah. Lalu melintas dengan kami kendaraan pemadam kebakaran. Dan cahaya lampu dari kendaraan itu menimpa kami. Apakah boleh kami menunun dengan cahaya lampu itu? Kami boleh menenun dengan cahaya lampu dari kendaraan pemadam kebakaran tadi. Lalu berkata Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, siapakah engkau? Semoga Allah memberi keafiatan kepadamu. Dia menjawab, saudari dari Bishr al-Hafi radhiyallahu anhu. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala berkata, dari keluarga kalian telah keluar orang wara' yang benar, maka janganlah engkau menenun di bawah cahaya lampu itu. Dan dikatakan bahwasanya Malik bin Dinar rahimahullahu ta'ala tinggal di Basrah selama 40 tahun, dan beliau tidak pernah memakan sedikit pun dan tidak merasai dari tamar dan rutab Basrah hingga beliau meninggal dunia. Tamar lawan rutab tuh sidin selama di Basrah kada pernah merasai makan. Dan adalah beliau apabila telah berakhir masa berbuahnya kurma, beliau berkata, wahai penduduk Basrah, ini perutku sedikit pun tidak berkurang dan tidak bertambah daripadanya di sisi kalian. Dan dikatakan kepada Ibrahim ibnu Adham rahimahullahu ta'ala, apakah engkau tidak minum air Zam-Zam? Beliau menjawab, andaikan aku memiliki timba, niscaya aku akan meminumnya, karena kada beisi gayung nak mencibuk banyu Zam-Zam. Nah, lalu sidin kada minum banyu Zam-Zam karena kada ada timba untuk menggayungnya tadi. Waraknya orang bahari leh. Dihikayatkan bahwasanya Allah Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Musa alaihi salam, tidak mendekat kepadaku orang-orang yang mendekat kepadamu dengan seperti sifat warak dan zuhud. Berkata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, teman-teman atau julasaullah Ta'ala itu, teman-teman Tuhan itu nang mana? Nah, besok nih pada hari kiamat nanti. Jadi teman-teman julasa di hari kiamat nanti, teman-teman duduk besok di hari kiamat adalah ahlul wara' dan zuhud. Dan berkata Khamas radhiyallahu ta'ala, aku telah melakukan satu dosa yang selalu aku tangisi semenjak 40 tahun, yaitu bahwasanya saudaraku menziarahi aku, lalu aku membeli ikan yang dibakar. Manakala dia telah selesai makan, maka aku mengambilkan sedikit tanah dari dinding tetanggaku, hingga dia pun membersihkan tangannya dengannya.
dan aku belum meminta halal kepada tetanggaku. Sedikit aja agan babasuh tangan nih, kita melap tangan. Dan ada seorang laki-laki yang menulis sepucuk surat dalam sebuah rumah nang disewanya. Lalu dia ingin membubuhi surat itu dengan sedikit tanah dari dinding tetangganya. Lalu terlintas di dalam hatinya bahwasanya hal itu tidak mengapa. Maka dia pun membubuhi sedikit tanah pada surat itu. Maka dia pun mendengar suara seorang yang menyerunya berkata, kelak akan tahu orang yang meremehkan tanah itu apa yang akan dia temui besok pada hari kiamat berupa lamanya hisab. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala menggadaikan sebuah timba kepada seorang penjual sayur di Makkatul Mukarramah. Maka ketika beliau ingin membebaskan, ingin menebus gadaian itu, maka penjual sayur itu pun mengeluarkan 2 buah timba kepada beliau dan berkata, ambillah yang mana dari keduanya itu kepunyaan engkau. Maka Imam Ahmad berkata, terasa bimbang atasku tentang timbaku, maka timba itu untukmu dan beberapa dirham ini juga untukmu. Maka berkata penjual sayur itu, timba engkau yang ini, dan aku hanya ingin menguji engkau. Lalu beliau berkata, aku tidak akan mengambilnya. Dan beliau pun berlalu dan meninggalkan timba itu di sisi penjual sayur. Dikatakan bahwa Ibnu Mubarak rahimahullahu ta'ala kembali dari Marwa ke negeri Syam karena sebatang kalam, sebatang pulpen. Ini si Marwa nih. Nah, kembali, Ibnu Mubarak nih kembali dari Marwa ke negeri Syam. Kenapa mati sidin bulik? Mabuah bulik ke Marwa pulang. Nah, dari Marwa ke negeri Syam pulang kenapa? Karena sabuting pulpen nang beliau pinjam dan beliau lupa mengembalikannya kepada pemiliknya. Jauh benar Marwa Syam ini berhari-hari perjalanan hanya sampai gara-gara mainjam pulpen kada tabulikakan lawan ampunnya ya tu sidin babulik. Mun kita tilih mah minta rila aja ngaran tabawa ngaran tabawa aja minta rila mbah ya nak membulikakan ongkosnya larang pada pulpen, tapi nangaran ampun orang bulikakan. Waraknya orang-orang saleh bahari inilah. Imam Hasanul Basri rahimahullah suka ke kota Mekah. Nah, ketika itu Imam Hasanul Basri masuk ke kota Mekah. Lalu beliau melihat seorang pemuda dari keturunan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu sedang menyandarkan belakangnya kepada Ka'bah sambil memberi nasihat kepada orang-orang. Lalu Hasanul Basri rahimahullah pun berhenti dan duduk kepadanya, dan beliau berkata kepadanya, apakah tiang atau sendi agama itu? Dia berkata, tiang sendi agama itu adalah wara. Beliau berkata,
Apakah perusak agama? Dia berkata, tamak. Nah, ujar Sidin, tamak, perusak agama. Dia berkata, maka Imam Hasanul Basri rahimahullah pun merasa ta'ajub dengannya, dan beliau berkata, satu miskal daripada sifat wara yang benar lebih baik daripada 1000 miskal daripada puasa dan salat. Dan perkataan Uzaimah secara bahasa artinya keinginan yang keras, dan yang dimaksud di sini adalah kesungguhan dan kesabaran terhadap perkara yang berat atas nafsu yang menyalahi bagi kehendaknya, seperti melatih nafsu dan membebani nafsu dengan amal-amal yang dikehendaki oleh akhlak-akhlak yang dituntut, seperti berjaga malam dalam langkah beribadah. Nah, jaga malam tapi niatnya ibadah. Sering lapar atau berpuasa, zuhud, tidak banyak berbicara, berujlah, meninggalkan segala syahwat keinginan dan yang lainnya dari apapun yang dapat mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Berkata Al-Hasanul Fajazi rahimahullahu ta'ala, dibina perkara ini atau tasawuf atas 3 perkara. Tasawuf itu dibina atas 3 perkara, yaitu bahwa engkau tidak makan kecuali ketika lapar. Nah, ini binanya tasawuf nih, jangan makan kecuali lapar. Dan engkau tidak tidur kecuali ketika tidak dapat menahannya. Jangan guring kecuali kata kau lagi ma'arit, mengantuk mata. Ini binanya orang tasawuf. Nah, nang dibina oleh orang-orang sufi itu adalah nang paling penting tuh menjaga diri ini. Nah, menjaga parut, menjaga mata. Parut tadi munnya kada lapar benar, kada makan. Mata tadi mun kada mengantuk benar, kada guring. Nah, 2 sudah. Nah, nang ketiganya napa? Dan engkau tidak berbicara kecuali ketika darurat. Nah, ini cirinya nih, nang dilakukan, nang dijaga oleh orang-orang sufi itu parut. Kada mau kanyang parut to, lapar dahulu hanyar makan, mengantuk benar dahulu hanyar guring. Kada bapandir kecuali darurat. Darurat ni kada kau kada bapandir. Nah, mesti bapandir. Dan itu didasari oleh sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Di antara kebaikan Islam seseorang tuh Islamnya baik. Tarkuhu ma la ya'ni, ia meninggalkan suatu perkara yang tidak memberi manfaat kepadanya. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Cukuplah bagi anak Adam itu beberapa suap yang dapat menegakkan tulang belakangnya. Asal kawa caget aja pinggang, nah cukup aja beberapa suap. Maka jika tidak dapat juga, maka sepertiga untuk makanannya, sepertiga untuk minumnya, dan sepertiga untuk bernapas. Nah, Nabi nih beberapa suap aja yang dapat menegakkan tulang belakang. Maka mun kadai dapat juanang ini barang sepertiga parutnya isi teh, isi parut tuh makanan sepertiga. Nah, sepertiganya lagi sagan pahinakan. Nah, sepertiganya lagi sagan minuman. Jadi di parut kita ini makanan ada, air ada, tempat bernapas juga ada. Nah, ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Bagi parut tikam tuh jadi 3 bagi. Sebagian sagan makanan, sebagian sagan minuman, sebagian sagan pahinakan napas. Dan karena firman Allah Ta'ala, la khaira fi kasrin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas. Tidak ada kebaikan pada kebanyakan. Nah, kebanyakan apa? Perbisikan mereka, kecuali orang nang menyuruh agar bersedekah. Nah, atau menyuruh kepada perkara ma'ruf, atau mendamaikan di antara manusia. Minuman dulu nah. Allahumma shalli. Ayo bertahan. Dikit lagi lah, punya isya kita langsung aja istirahat wallahu alam. Karena guru ada auran hari ini nih. Imbah isya ini ada 3 kali lagi. Kayak apa kamu bagi waktunya nih? Mulai siang itu sudah. Nah, kayak apa 3 kali lih. Jadi isya langsung aja kita nih. Biasanya kan 2 tuh tersantai aja. Mun 3 nih bisa jam 12 nang ketiga nanya datang kawan, habis nasinya habis kita anunya habis bubar sudah orangnya. Jadi alhamdulillah kadang jauhnya juga jadi kawaja tuh short caranya jauh kada kawai juga. Hakun aja guru secumpit seorang ayo hak jarang asa kata kabul ayo aja guru. Biasanya paling banyak 2 aja malam nih nang mulai bisa toh. Ada kan apakah malam ini maka nalo ada kok diubah-ubah lagi hendak minggu dudi lumus sudah iyalah. Malam arban ini lumus kalau nih Rabiul Awal mantar bulan malam Rabu. Nah, Rabu nih mantar bulan. Nah ada lagi tetap bahajat malam Kamis guru guru kada mantar bulan lagi malapas bulan. Ada mantar lagi lapas bujur ini bulannya sudah masuk Rabiul Akhir. Malam Kamis itu masuk Rabiul Akhir. Kalau kada kawa diundur-undur lagi ke malam Jumat dudi lumus sudah. Nah, jadi aku naik bagi sejumput seorang. Ayo.
Ayo hendak diganti akan nang lain han guru-guru pesantren urangnya hendak lawan guru ngalih aja. Ayo dan juga insyaallah dan panjang umur sehat badan ya guru kawan datangi akan itu aja. Datangi akan hajat nih hamba-hamba Allah mudahan juga dikabulkan Allah Ta'ala kan itu nah. Belum lagi kalau mi tomat lagi nih aduh sabajanan mi langsung aja kayu bagi-bagi akan ini bingung-bingung juga ini nah saya setengah jam setempat nyata sudah kita berisan ini tuntung biasanya 8:30 ya Allah belum pandirnya lagi kalau makan wadainya ini nah 8:30 perapas sampai nah jam 9 pembaginya setengah jam terbang pulang berarti kan ada makanan nih pajangan gitu. Maka guru mau disurungi guru jam makan benar biasanya dulu. Pandudian jam makan bisa aja nang manakah di tempatnya nang Tuhan tetap akan makan nang anu tah. Amun juga diberi umur oleh Allah lah. Nang kayak guru Fadlan nih lah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kadaur kita kena sembahyang gaib tuh lah. Nah itu nah. Bisa ya kalau sembahyang gaib. Kayak sembahyang kipayah juga. Cuma orangnya gaib. Nah sah aja. Man lam yahzan bimautil ulama fahuwa munafik. Siapa nang kada sedih wafatnya seorang ulama maka di hatinya tuh ada sifat nifak, ada kemunafikan. Jadi kita mendengar orang saleh itu meninggal paling kada ada rasa sedih di hati dan mengucapkan innalillah wa inna ilaihi rajiun. Kita bacakan Fatihah segan sidin lah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semoga Allah mencurahkan rahmatnya lawan almarhum Guru Fadlan Martapura dan mudahan Allah menjadikan kubur beliau sebagai taman daripada taman surganya Allah. Amin. Kubur di Baki nih di anu nih Ma'la nih Siden. Nah sama di kuburannya Mbah Maimun Jubair ya lah di mana Guru Fadlan pupu guru tuh guru tuha sepuh Matapura. Dulu almarhum Guru Yahya juga kakaknya Guru Wajihuddin anak keponakan Kiai Haji Muhammad Bakhit Guru Bahid itu laki umrah. Jantung sidin tuh bering juga sudah dengar kabar tuh nyasak ICU wafat juga hari Jumat rasanya sidin tuh. Jadi banyak ulama-ulama nih nak bakubur di sana. Itu tuh kita sedih itu. Disuruh bersedih dengan wafatnya ulama. Maka mati ulama ini ngalih cari gantinya. Kalau bupati mati hari ini isuk udah ada yang ganti wakilnya naik ya kalau itulah. Membakal mati isuk udah sikdis ditajak jadi jadi apa jadi membakal
tuan guru mati siapa nu betajak lagi yang bulik ada. Nah han itu tuh makanya aja guru bahari sayangi guru nito, kumpuli tampulu sidin hidup, ngaji lawan sidin. Napa ujar kita buka wadah gana-gana supaya kita dapat curahan ilmu dari sidin. Nya Umay Rama tuh pas saja mia balagu tuh. Kalau sudah tiada baru terasa. Ya itulah bahwa kehadirannya sungguh berharga. Adanya guru tuh sangat berharga di kita. Berapa banyak orang nang mencari guru tuh ngalih. Sanunuh tatamu guguruan han tahu le guguruan musim-musiman penting benar kita menyayangi guru benua, bukan berarti guru luar kada kita sayangi, tapi sayangi lagi guru benua. Pan ini nang lilip bener melajari itu lah. Nah nang lilip bener merajai itu pak guru benuaan ini kayak di Katapang guru Sufyan Sauri, di Bajuin kan ada nah guru Ansari, guru Mursidi tuh lilip melajarinya guru kampung lah. Amun yang acara-acara tablik aja tuh jahanu aja nih. Jahanu sidin diundang datang, kada diundang pamanang mengaji. Maka duduk sama majelis lawan guru itu sama dengan sama majelis lawan Nabi. Mana dalilnya? Nabi memadahkan ujar Nabi. Nah, man ra'a aliman, siapa melihat orang alim pakaan nama ra'ani, maka seolah inya itu melihat aku. Man jalasa aliman, siapa nang duduk beserta orang alim. Nah, fakat kaan nama jalasani, seolah inya duduk sakadudukan lawan aku. Man tasapaha aliman, siapa bersalaman orang alim, fakat tasapahani, maka inya sungguh kaya bersalaman non di aku. Nah, kita tuntung belajaran, tung sembahyangan bersalaman. Yalah, tuh kita, tuh tradisi kita orang Banjar nih. Nah, kada hapus mung kada bersalaman. Yalah, kada hapus mung kada bersalaman. Kenapa? Hendak mengamalkan hadis Nabi ini. Bahkan ada lagi, ayo kemana anak bersalaman seolah bersalaman lawan Nabi tadi. Gurunya kada ada lagi, orang alim ada lagi. Nah, siapa nama menggantikan guru fadlan lagi? Ayo, orang alim gana wafat. Nah, kita ada berkabung kita di hati. Jangan kada mun artis tuh biar gamaham mati. Nah, ya kalau toh artinya sampai umurnya sudah kayak itu aja. Cuma dituntut kita sedih ketika guru kita meninggal dunia. Siapa lagi Sidin yang melajari kami mun kada ada lagi tuh. Tuh murid-murid Sidin tuh mah ribuan berduka. Nah, berduka tuh. Kita punang di benua ini mendengar hanya orang alim tuh lakas bener informasinya sampai hitungan menit aja set sampai kabarnya. Guru ingat lagi abah guru wafat nih tuh lah, mulai guru Badarudin lah, almarhum guru Ibad
wafat nang kayak angin habar ini nang guru badan meninggal kurang. Sampai abah guru belum sembahyang subuh guru sudah ulun dan mendengar abah guru wafat. Lakas benar habarnya guru padan hanyar di Makkah tuh wafatnya. Almarhum guru Yahya langsung situ sini sampainya menyebar langsung ke murid-murid sidin di pahulu sungai itu masing-masing tempat madakan doa itu untungnya. Jadi orang alim dapat doa jauh-jauh orang mengirim doa. Dikirimi orang bacaan, dikirimi orang doa. Gitu aja tuh sudah lawan kita telah. Artinya guru nang mana aja tuh nang melajari kita. Nah, atau guru mana aja yang kita pernah mendengar nasihat beliau dalam agama ini meninggal, jangan kada bersedih, itu aja. Bersedih doakan sidin. Guru Bakri Bahari wafat umay tumbur hitungan jam aja, hitungan menit ribut. Guru Juhdi wafat ribut, guru Kapuh wafat ribut, akhir zaman guru dicabutin. Ada lagi nang alimnya, nah ya nang ahli pandir nang jadi nang ahli pandir nih nang dijadikan ulama oleh mereka nih, ini nang ribut. Ini jadi masalah kena. Makanya kalau guru manuakan orang jadi ulama itu nang maangkat alma maternya itu bukan universitas. Nang mau ulah orang itu disambat ulama itu masyarakat. Itu berdasarkan sensus perjalanan kehidupan inya di dalam istiqamahnya mengajarkan ilmu agama, lalu disambat orang guru. Jadi nang menyimatkan gelar itu bukan universitas, bukan perguruan tinggi. Nah ini berarti ini datang dari Tuhan, mailhamakan lawan hamba-hambanya untuk manuhaakan, untuk menyebutnya sebagai ulama, sebagai guru. Jadi bila orang itu istiqamah ujar guru bahari ini melajari. Nah, nya kaito sidin memadahilah, sidin melajari itu bahari. Ujar sidin, nah, ciri wali itu adalah takwa. Takwa itu sama dengan istiqamah. Bila istiqamah itu wali. Bakaramatkah kadakah orang itu, hawarikul adatkah kadakah orang itu, bila istiqamah wali. Karena syarat wali itu takwa. Takwa itu strip garis miring adalah istiqamah. Al istiqamah khairum min alfi karamah. Jadi mun kita tuh melihat orang alim istiqamah aja sidin maajar wali, kada baampihan, kada bamuyakan, maajar aja. Ayo orangnya kadada kah, banyak kah, sedikit kah, maajar aja taruh sidin tuh ciri dah seorang nang istiqamah. Banyak aja lo kita melihat nang baurang kasidin kada kah sampai malamnya belajaran, sampai jamnya waktunya belajaran sampai sidin mati.
Karena ukuran sidin bukan dunia. Ukuran sidin adalah ridha Allah Subhanahu wa taala. Ukuran sidin itu bukan ukuran dunia. Mun anak ukuran dunia cara mah keluar benua. Tarima job nang jauh-jauh. Karena anuannya. Tapi meninggalkan majelis ilmu. Lalu ujar guru Bahari, nyawa itu diganalakan oleh orang benua mau, kok orang benua lain gak jadin? Hingga berarti tinggalkan benua. Guru ingat benar pandiran guru nang kayak ini nih. Nang menyambat nyawa kayak itu di siden, nang nyawa disambat orang nyawa tuh guru tuh di mana? Di benua mau kah di benua orang kah? Nyawa dikanali orang sebagai guru karena benuamu menggenalakanmu, menjadikanmu sebagai ulama. Ketika engkau jadi ulama, engkau meninggalkan kewajibanmu untuk mendidik benuamu. Bah, guru liwar takutannya ini. Liwar takutannya. Biar nang beberapa ikung aja cuma jangan ditinggalkan ini nang kandak nih. Mudahan harus istiqamah sampai ke akhir hayat itu aja. Jadi guru-guru nang istiqamah tuh nang kada ampihan melihati maunah sidin ya akhir hidup sidin nang kayak apa nang kada memumuyakan sampai wayahnya majar, sampai wayahnya pengajian, sampai wayahnya bawiritan, sampai wayahnya maulitan, sampai wayahnya salawatan. Kalau pangmuyak kada. Karena ukuran sidin bukan dunia, ukuran sidin akhirat, ukuran sidin mencari ridha Allah. Lalu kada memumuyakan. Karena menang dituntut Tuhan. Kalau menuntut nang baharu pasti muyak. Nang mana aja orangnya tuh. Bila nang dicari nang baharu tuh bau-bau-ubah. Bila nang bau-bau-ubah tuh kan pasti muyak. Tapi bila mencari menuntut nang kadim, kada bakal muyak. Sama menyayangi itu bila menyayangi nang baharu muyak. Tapi bila menyayangi nang kadim kada memumuyakan. Nang kada boleh dimadu cinta itu dua, Allah lawan Rasulullah tuh kada boleh dimadu cinta. Cinta kita nih bila lawan Allah jangan dibagi lawan yang lain. Bila cinta kita lawan Nabi Muhammad jangan kita bagi lawan yang lain. Amun cinta nang baharu aja bagi-baginya mah. Tapi lawan Tuhan jangan. Lawan Nabi jangan. Jangan dibagi-bagi, jangan dimadu-madu. Bini pang guru aja, baharu kalau ini tak. Jangan juga. Umpati sunnah Nabi nang bujur nito. Napa sunnah Nabi nang bujur? Mun nyawa tu jar guru bola madahilah. Mun nyawa tu jisidin bebini dua. Nah, bini tu hamu masih hidup. Nah, nyawa mulai bujang kawin nawan binimu nito. Imbah itu berjalan waktu ini bebinimu bahasa nilain sunnah Nabi sebujurnya. Ini sunnah Nabi Ibrahim jadi. Mbak Siti Sarah belum mati. Nah, babini sidin non Siti Hajar. Amun bujur mau pati Nabi ujar sidin. Nabi kawin nawan umana Siti Khadijah berapa? Salawi tahun. Pernah li salawi tahun tuh Nabi membagi cinta. Kada ada sejarah mencatat salawi tahun Nabi berpoligami kada. Wafat Khadijah. Lawas juga Nabi itu kada langsung bebini.
lawas nah. Kenapa? Nabi teringat senantiasa kebaikan-kebaikan, nah budi pakarti akhlak nang mulia ummana Siti Khadijah. Ada gantinya aja Sidin. Tapi Allah merintahkan untuk menikahi janda beranak 7. Saudah lamak orang janda anak 7. Jadi rintinannya kayak itu toh. Mbah mati bini, bebini, janda nambah anak 7. Ayo. Ayo. Jadi mun bicara-bicara berpoligami, biar menyandarakan sunnah Nabi. Sarah muha lagi. Ang kadompat bapandir. Cuma faktanya kayak ini diri Nabi. Bini kedua nang janda bisi anak 7. Udah pikung ya anaknya 5 aja bundur. Menghidupi anak yatim. Ujar. Balik undangan 7 aja. Oma, nenek ajar. Dia ada minta tuh ya lo me. Bisa kalau deh me. Nah, wallahu alam bis sawab. Asal tuntung lo. Pai waktunya 3 lagi nih me. Tadi. Udah ya. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, dosa suami kami ya Allah, anak cucu kami ya Allah, dosa sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir kepadamu, dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirah. Usikum nafsi bi taqwallah subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung. Ya